Uill, ceud taing dhan Daily Record airson an duais sgoinneil a tha seo. Tha sinn duilich nach urrainn sinn a bhith còmhla ribh a-nochd, ach tha mi an dòchas gum bi deagh oidhche agaibh. Nis, 's e urram mòr a th' ann do na h-òlain an duais seo fhaighinn. Duais sam bith, ach gu h-àraid duais a tha ceangailte ri Gàidhlig. 'S e bliadhna mhòr a tha air a bhith ann airson Runrig, a' cur crìoch air 45 bliadhna a' cluich mar chòmhlan. Agus tro na bliadhnaichean sin, tha Gàidhlig air a bhith cudromach agus pàirt dhen stuth againn. Agus bhon a thoiseach, bha sinn airson an dualchas agus an cànan a thoirt còmhla rinn air an cuairt ann an robh sinn. Ach cha do rinn sinne ach rud a bha gu math nàdarra. Bha sinn a' sgrìobhadh òrain, bha sinn a' seinn òrain agus bha sinn a' dèanamh clàran, agus mar sin bha e nàdarra gu leòr gum biodh tu am pàirt co-dhiù ag iarraidh sin a dhèanamh nad chànan fhèin. Ceud taing, tha sinn air leth taingeil airson seo, mar a thuirt mi, tha mi an dòchas gum bi deagh oidhche agaibh, a dh'fhios gum bi, agus a h-uile beannachd.